di raja ni amangboru nami. Gabe ma jala horas, tulang. Jadi di hita na marpariban, songon i ma di pariban nami Pasaribu dohot Sipangkar. Di Suranta te, parjolo ma hami te. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa, di saluhut denggan basana dohot asi ni rohana naung tangkas tapangkilalahon. Mardalan do denggan adat parsaurmatuaon ni tulang nami, i ma Ompu Naya on. Tangkas do huboto hami, ia natuatua on, na burju do on, sada ama sitiruon do on. Hudok pe songon i alana dison hian do tempat tinggal i sabola on. Jadi tangkas do hami marsitandan nang di parsaoran siganup ari, sapartungkoan do hami. Jadi dohonon nami di hamuna, tarlumobi ma di ampara si doli, Amang Naya. Mangido hami sian simatua ni boru Pakpahan, asa sada hamuna songon dengke onaek, marsiaminaminan songon lampak ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean. Tarlumobi ma di na paborhat tulang on, di bagasan sada ni roha ma hamuna laho paborhathon i ma tulang on. Pangidoan nami, tangiang nami tu Amanta Debata, sai anggiat ma di parborhat ni tulang on maninggalhon tua, maninggalhon hasangapon ma di hamuna saluhutna keluarga. Sai dilehon Tuhan ma di hamuna ganjang ni umur dohot hahipason di hamu angka pomparanna. Jadi sidohonon nami, tiru hamu ma jala jaga hamu ma nama baik ni tulang on. Adong hata ni na malo manang gurunta di tingki marsikola: Harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading. Nama baik Ompu Naya on tetaplah kalian jaga. I ma pangidoan nami sian simatua ni boru Pakpahan. Dison adong santi nami manang tumpak nami, dalan nami mangurupi na boi tarpatupatupa hami di partingkian on. Otik so sadia on di hamu angka pariban nami, di hamu angka tulang nami, tung las ma rohamu manjalo. Asa dohonon songon hata ni situatua, sititi na siompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, dalan nami na mangurupi ulaon parsaurmatuaon ni tulang nami. Tuhanta ma anggo na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Tung pe hatangkon hata tambahan. Pinasahat ma muse tu pariban nami Sipangkar. Didok natuatua, pakpak ma na sajomma, reng ni tahi do gogomi. Sisada unduk, sisada tahi, sisada luluan ma na tolu, ninna laho paborhathon. Jadi songon na didok hami, didok natuatua, sititi ma na tinopa, golanggolang pangarahutna, otik so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Amang parmusik nami, hami pasahathon santisanti nami ma tu undangan nami tajalu. Pegangan ma au waktu. Jadi mauliate ma di hamuna sude di simatua ni boru nami, di amangboru nami Raja Pakpahan, di amangboru nami Raja Pasaribu Waruwu, songon i nang di raja ni amangboru nami Raja i Sipangkar. Mansai las roha nami di antong angka raja ni amangboru dibaen hamu jala marina partingkian nami di hami hulahulamuna marga Hutagalung. Singkat ni angka na uli na denggan naung pinasahatmuna i tu hami hulahulamuna. Antong dohonon nami do, manghamauliatehon angka na uli na denggan naung pinasahatmuna i. Didok hata ni natuatua na mandok, asa mardalan i tong parbabo, manopinopi ma i sian robean. Horas hami antong angka hulahulamuna na manjalo. Horas ma nang di hamuna di simatua ni boru nami di na mangan i on. Mauliate ma angka raja ni amangboru. Gabe ma jala horas di raja ni hulahula nami Hutagalung. Nunga uli jala denggan amang. Nunga dibahen hamu marhite jambar. Nunga sangap hami dibahen hamu borumuna dison. Sahat ni solu sahat ma tu bontean. Nunga sahat tapatupa adat parsaurmatuaon ni tulang nami. Sai sahat ma hita saluhut leleng mangolu. Sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe. Tinawa tio binahen tu panuatan. Bahen damang ma sitio-tio, las ma domu ma tu hasahatan.